Azul fell-awen, lehna n Sidi Ṛebbi Illu-nneɣ ad d-ili d myal yiwen, d myal yiwet, kenwi, kennemti, wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. Di tazwara, ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi i k-imlan abrid, imi imlan abrid, tusiḍ-d ad tesleḍ imeslayen-agi ara d-iniɣ. Laxaṭer mačči ɣef yiman-nneɣ ara d-nemmeslay, lameɛna ad d-nemmeslay ɣef Sidi Ṛebbi d wawal-is. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d: "D tagi i d tudert n dayem, ad k-issinen kečč weḥd-k i d Illu n ṣṣeḥ, akked win i d-tceggɛeḍ, Yasuɛ Lmasiḥ." Ameslay-agi atan di Linǧil ɛla ḥsab Yuḥenna, ixef wis 17, taṣeddart tis 3. Wali a gma, a weltma, d akken Sidi Ṛebbi yeffer tudert n dayem daxel n tmusni. Ɣef wayagi, yiwi-d lḥal ad nennadi ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, ad neldi tira iqedsen, akken ad nissin. Laxaṭer ulac d acu nesɛa niḍnin d lɛinṣer n tmusni yeɛnan ayen yellan n Sidi Ṛebbi, anagar tira iqedsen. Tira iqedsen i d-yettmeslayen ɣef Sidi Ṛebbi akked wawal-is. Deg uḥric-agi ihi, ad d-rreɣ ɣef yiwen n usteqsi i seqsayen aṭas watmaten tisetmatin, seqsan-d d acu d lmeɛna-s Yasuɛ Lmasiḥ d Mmi-s n Yillu. A gma, a weltma, ad ṭṭemneɣ ul-ik d akken ulac d acu ara k-isbeɛden ɣef Sidi Ṛebbi deg wayen ara tesleḍ ass-agi. Lameɛna, ad k-id-ɛerḍeɣ kečč, kemm a weltma, jmiɛ ad nruḥ ad nseqsi tira iqedsen, ad nseqsi Yasuɛ Lmasiḥ s timmad-is d acu d-yenna ɣef yiman-is, netta d anwa-t. Ad d-neddem ihi Yuḥenna ixef wis 16, taṣeddart tis 28, tira tenna-d: "Ffɣeɣ-d seg Ubabat iwakken ad d-aseɣ ɣer ddunit. Tura ad ǧǧeɣ ddunit iwakken ad ruḥeɣ ɣer Ubabat." Yasuɛ Lmasiḥ s timmad-is ad d-yettmeslay ɣef yiman-is, yenna-d: "Nekk ffɣeɣ-d seg Ubabat." Nekkni neḥwaǧ kan ad nernu ad nseqsi Yasuɛ Lmasiḥ d acu i d-itteffɣen seg Ubabat. Ad nruḥ ɣer tektubt n Matta, ixef wis 4, taṣeddart tis 4. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d: "Yura, amdan ur yettɛici ara kan s weɣrum, lameɛna s kra n wawal ara d-yeffɣen seg yimi n Sidi Ṛebbi." Lmasiḥ s timmad-is yenna-d dakken ayen i d-itteffɣen seg yimi n Sidi Ṛebbi d awal-is. Neɣra-d tira-nni tamenzut, nerna-d tira-agi tis snat, tiṣeddarin n tira iqedsen, d atmaten ilaq ad msudanen. Ur ttemxalafen ara les versets n la Bible. Lmasiḥ yenna-d: "Nekk ffɣeɣ-d seg Ubabat." Taṣeddart-agi nniḍen yessefhem-d d acu d-itteffɣen deg Ubabat, yenna-d: "D awal." S imeslayen nniḍen, Yasuɛ Lmasiḥ ak-iqqar: "D nekk i d awal i d-yeffɣen seg Yillu. Usiɣ-d ɣer ddunit. Tura ad ǧǧeɣ ddunit, ad uɣaleɣ ɣer Yillu." Sidi Ṛebbi akked wawal-is d yiwen, mačči sin. Kečč d wawal-ik d yiwen. Awal n Sidi Ṛebbi d acu-t? D Ṛebbi yettmeslay-d. Mačči sin, yiwen. Ɣef wayagi i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ di Yuḥenna ixef wis 10, taṣeddart tis 30: "Nekk akked Baba yiwen." Win iqeblen awal n Ṛebbi, yeqbel Ṛebbi. Ulac wa k-inin qebleɣ Ṛebbi, ma yella ur teqbileḍ ara awal-is. Awal n Yillu d Illu yettmeslay. Ɣef wawal-agi i d-imeslay Yuḥenna, ixef amenzu, taṣeddart tamenzut, yenna-d: "Di tazwara yella wawal. Awal yella ɣer Yillu. Awal yella d Illu. Si tazwara yella ɣer Yillu. Yis i d-yella kullec. Mebɣir netta, acemma ur d-yettili seg wayen akk yellan. Deg-s i tella tudert. Tudert-nni yellan d tafat n yemdanen." Ad nǧelleb ɣer tṣeddart tis 14, tenna-d: "Awal yuɣal-d d amdan, yerna yezdeɣ gar-aneɣ, nwala lɛaḍima-s. Lɛaḍima-nni i d-yewwi Mmi-s awḥid sɣur Baba-s, yeččur d nneɛma akked tidet. Ad beddleɣ ameslay, ad d-mmeslayeɣ am yemdanen n lqaɛa. Keččini, a gma, kemmini, a weltma, d zzerɛ n baba-m. Akken ad d-tiliḍ keččini, baba-k ilaq ad d-yefk zzerɛ-nni-ines. Yeɛni keččini d kemmini, d zzerɛ n baba-k. Ɣef wayagi keččini isem-ik amemmit. Asmi ara d-nemmeslay tiɣawsiwin-agi n yemdanen, ad tent-id-nawi ɣer Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi daɣen yesɛa zzerɛ. Lameɛna zzerɛ n Sidi Ṛebbi mačči am win n wemdan. Zzerɛ n Sidi Ṛebbi d awal-is. Twalam d akken di tazwara, mi d-yexleq Sidi Ṛebbi ddunit-agi, ulac leḥcic, ulac tizegzewt di lqaɛa, ulac wa izerɛen. Tira di Laṣel n ddunit ixef amenzu, taṣeddart tis 11, tenna-d: Illu yenna, lqaɛa ad d-tefk tizegzewt, leḥcic s zzerriɛa-s, ṭṭjur n lfakya n mkul ṣṣenf s zzerriɛa-nsent di lqaɛa, akka i d-teḍra. Ulac amdan di lqaɛa ara izerɛen akken ad d-yemɣi. Sidi Ṛebbi yemmeslay i lqaɛa. A lqaɛa, ad d-tessufɣeḍ tizegzewt, ad d-tefkeḍ leḥcic s zzerriɛa-s. Sidi Ṛebbi yella yettmeslay i lqaɛa. Awal n Sidi Ṛebbi d zzerɛ. Yella izerreɛ awal-is, lqaɛa tesla i Sidi Ṛebbi, tessufeɣ-d ayen yellan zdaxel-is, tessemɣi-d. Awal n Sidi Ṛebbi d zzerriɛa. Ad d-ddmeɣ taṣeddart nniḍnin di Icɛaya 55, taṣeddart tis 10, tenna-d: Akken i d-iɣelli ugeffur akked wedfel seg igenni, ur ttuɣalen ara alamma sewwen lqaɛa i wakken ad d-tefk imɣi, alamma tefka-d lqaɛa zzerriɛa i ufellaḥ akked lqut i wučči. Akken daɣen ula d awal-iw i d-yetteffɣen seg yimi-w ur d-yettuɣal ara ɣur-i mebla lfayda, mebla ma yexdem lebɣi-w, mebla ma yewweḍ ɣer lmeqsud-iw. Amen i tira i d-neɣra. Sidi Ṛebbi icuba awal-is i d-yetteffɣen seg yimi-s ɣer s ageffur akked wedfel ara d-yeffɣen seg igenni. Ad d-yeɣli ɣer lqaɛa, ad sewwen lqaɛa, ad xedmen leqdic. Akken wila d awal i d-itteffɣen seg imi n Sidi Ṛebbi. Mi ara d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi awal-is, awal-igi ad yeqdec, ad yexdem lebɣi n win i t-id-iceggɛen. Deg umeslay n yemdanen, ad k-d-iban am akken llan sin. Lameɛna wigad izemren ad fehmen, ad fehmen d akken kečč d wawal-ik d yiwen. Sidi Ṛebbi d wawal-is yiwen. Awal n Sidi Ṛebbi, ihi, d zzerɛ n Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi, Yasuɛ Lmasiḥ, netta yellan d awal n Yillu, isem-is Mmi-s n Yillu, yeɛni zzerɛ n Yillu, yeɛni awal n Yillu. Iwacu i d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi zzerɛ-agi-ines ɣer ddunit? Yasuɛ Lmasiḥ s timmad-is ara d aɣ-d-yerren ɣef usteqsi-agi. Tektubt n Yuḥenna, ixef wis 12, taṣeddart tis 24. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d: Amin, amin, a wen-iniɣ, aɛeqqa n yired yeɣlin deg wakal, m'ur yemmut ara, ad yeqqim weḥd-s. Lameɛna ma yemmut, ad d-yefk aṭas n lɣella. Yasuɛ Lmasiḥ yella ad d-yettmeslay s temɛayin, tamɛayt d awal yeḥwaǧen asefhem. Yasuɛ Lmasiḥ yella ad d-yettmeslay ɣef yiman-is, netta d aɛeqqa n yired, d zzerɛ yeɣlin ɣer lqaɛa. Twalam aɛeqqa yeɣli ɣer lqaɛa s iwsawen d akessar. Ɣef wayagi Yasuɛ Lmasiḥ yusa-d deg igenni ɣer lqaɛa, d netta i d zzerɛ yeɣli d zzerɛ ɣer lqaɛa. Iwacu? Yusa-d akken ad yefti. Lameɛna akken ad yefti, ad yuɣal aṭas, ilaq ad yemmet. Aɛeqqa n yired asmi ara yemḍel zdaxel n wakal, yemmut. S lmeɛna nniḍnin, aɛeqqa n yired-agi yefka iman-is, yemmut, akken iɛeqqayen nniḍnin ad sɛun tudert, ad d-ffɣen. Amek ihi ara d-tafeḍ iman-ik, iman-im, daxel n uɛeqqa-agi, akken ad tesɛuḍ tudert? Yasuɛ Lmasiḥ yeǧǧa-d yiwen n ttawil qqaren-as aɣḍas, neɣ le baptême. S taɛrabt qqaren-as lmeɛmudiya. Ihi aɣḍas, ur ilaq ara ad nazzel à l'internet neɣ s dictionnaire akken ad nnadi d acu lmeɛna-s aɣḍas. Ad nseqsi kan Tira Iqedsen, Tira Iqedsen ad aɣ-d-yinin d acu d lmeɛna-s aɣḍas. Ad d-ddmeɣ yiwet n tira, Iṛumaniyen ixef wis 6, taṣeddart tis 3. Neɣ ur teẓrim ara belli nekkni merra i yettwaɣeḍsen di Lmasiḥ Yasuɛ, di lmut-is i nettwaɣḍes? Nettwamḍel ihi yid-s s weɣḍas di lmut-is, iwakken akken i d-yeḥya Lmasiḥ si gar lmeggtin s lɛaḍima n Ubabat, nekkni daɣen ad d-neḥyu di tudert tajdiṭ. Aɣḍas, ɛla ḥsab tira-agi, lmut, amḍal akked ḥeggu. Asma d-nini ad temmteḍ, yeɛni ad ttubeḍ. Asma d-nini ad tmeḍleḍ, asma aqeddac n Sidi Ṛebbi ad k-iger daxel n waman. Ad tkecmeḍ daxel n waman, wagi d amḍal. Ad d-teffɣeḍ seg waman, d wagi i d ḥeggu, teḥyiḍ-d. Laxaṭer akken aɛeqqa n yired yekcem daxel n wakal, win yumnen yes yella daxel n uɛeqqa-nni. Yeɛni yemmut am akken yemmut uɛeqqa-nni, akken ad d-yeffeɣ ad yesɛu tudert. D ayagi kan ad k-yeǧǧen ad tiliḍ ass-agi d amasiḥi neɣ d tamasiḥit ɛla ḥsab awal n Sidi Ṛebbi. Tkemmel-d tira deg Iṛumaniyen, ixef wis 6, taṣeddart tis 5, tenna-d: "Axaṭer ma yella nuɣal d yiwen n yimɣi yid-s, s ucabi i t-necba di lmut-is, ad nuɣal daɣen s ucabi ara t-ncabi di ḥeggu-ines. Neḥṣa belli ṭṭbiɛa-nneɣ taqdimt tettwaṣleb yid-s, iwakken lǧetta-agi n ddnub ad tettwakkes tezmert-is, s wakka ur nettuɣal ara ad nili d aklan n ddnub." Win yemmuten yeslek si ddnub. Fehmet, dagi ur d-yettqsid ara lmut n tfekka. Iqsed-d dakken ad d-yettmeslay ɣef uɣḍas. Ad temmteḍ, yeɛni ad ttubeḍ qbel, ad tettwameḍleḍ, ad d-teḥyuḍ. Wagi i d aɣḍas. D wagi kan i d ttawil ad d-tafeḍ iman-ik daxel n uɛeqqa-nni n yired yemmuten, kečč temmuteḍ yid-s deg waman n weɣḍas, akken netta yefkan tudert-is, keččini ad tesɛuḍ tudert. Walit daɣen, ay atmaten, asmi ara d-ffɣen iɛeqqayen-nni nniḍnin, ad nruḥ ad nnadi aɛeqqa-nni seddaw n wakal ur t-nettaf ara, ad t-naf yeffeɣ-d deg iɛeqqayen-nni i d-yeffɣen akken. Ɣef wayagi i d-tenna tira: "Akken ad idireɣ mačči d nekkini, lameɛna d Lmasiḥ ara yidiren deg-i." A gma, weltma, kečč, kemm yumnen yakan, ilaq ad d-naf annect-agi di tudert-ik, di tudert-im. Lmasiḥ yettidir deg-k, deg-m. Atmaten i mazal ur uminen ara, kečč, kemm d-islan i wayen i tselleḍ ass-agi, awal-agi d awal n tidet, yuklal ad t-tqebleḍ akken ad tesɛuḍ tudert. Ad tqebleḍ awal n Sidi Ṛebbi, zzerɛ n Sidi Ṛebbi i d-yusan ɣer ddunit, yefka iman-is, netta yellan amzun d aɛeqqa n yired, yeɣlin ɣer lqaɛa akken ad yemmet, iwakken wigad yellan deg-s ad ffɣen ad sɛun tudert. Ma yella tumneḍ s leqdic-agi i yexdem Yasuɛ Lmasiḥ, Tira Iqedsen tenna-yak dakken yemmut, yeḥya-d ass wis 3 yyam, kra win yumnen ilaq ad ittuɣḍes. Deg uḥric nniḍnin, ad d-sfehmeɣ amek i ilaq ad nettwaɣḍes ɛla ḥsab Tira Iqedsen. Ameslay-agi i d-nniɣ ur yeɛni ara arrac imecṭaḥ, yeɛna imeqqranen izemren ad meyyzen ameslay, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama d amɣar, ama d tamɣart. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin.